Садоны здыйы цинчы комбинаты музейы хъӕуы ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кӕнын. Бӕстыхайӕн ис историон нысаниуӕг. 105 азы размӕ ам уыд зды ӕмӕ цинчы завод. 2004 азы йын йӕ бынаты байгом кодтой музей. Ныртӕккӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Цар кӕй тӕдзы, уый аххосӕй агъуыстыты къултӕ схъуына сты. Музейы разамонӕг Баситы Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕр ӕрмӕст ӕрбацӕуджыты нӕ тыхсын кӕны, фӕлӕ ма ӕвзӕр кӕнынц экспонаттӕ дӕр. Нам необходим ремонт очень срочно, чтобы наши экспонаты были в должной сохранности. Естественно, вот атмосферные какие-то колебания вредны для экспонатов, поэтому нам ремонт нужен очень срочно. Алагиры администрацийы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй музей ацы аз цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Куыстытӕ баххӕст кӕндзысты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Бӕстыхай хъуамӕ рацаразой дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Уый тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ нысангонд ӕрцыдысты. Зыд къахӕнтӕ куы фӕзындысты Садоны комбинаты, уӕд-иу сӕ уырдыгӕй ардӕм раластой ӕмӕ йӕ ацы здани цы бынат ис, уым уыди уыцы комбинат. Нӕ историйы Алагиры фыццаг завод куыд фӕзындис, уыцы бынат у ӕмӕ мах дӕр афтӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы музеймӕ гӕсгӕ нӕ истори бахъахъхъӕнӕм. Ой.